La piscine utilisée pour ce film est la piscine ronde à armature métallique Sequoia Spirit à parois extérieures en bois. Elle utilise la même technologie que nos autres piscines à armature métallique avec une paroi extérieure rigide, attrayante. Important, si vous l'installez sur de l'herbe, vous devez éliminer le tapis de gazon à l'endroit où se tiendra la piscine. Le nombre de pièces fournies varie légèrement selon la taille de la piscine. Vérifiez que vous avez bien tous les éléments listés dans le manuel. Ne commencez pas l'assemblage si des pièces manquent. Veuillez contacter Intex comme votre manuel vous le recommande. Vous devez installer avant tout votre piscine sur un terrain complètement plat pour équilibrer le niveau de l'eau. Une fois remplie, la piscine ne doit jamais être déplacée. Installez-la à la portée du tuyau d'arrosage et d'une prise électrique de type GFCI. La piscine ne doit pas se trouver contre le mur de la maison. Réfléchissez au meilleur emplacement de la pompe afin que personne ne risque de trébucher sur le câble électrique. Certaines municipalités exigent une clôture autour de la piscine. Renseignez-vous auprès des autorités. Votre piscine a une paroi rigide fixée à l'armature métallique et au plastique. Pour cette raison, elle doit être installée sur un sol en ciment. Dans le cas contraire, vous devez enlever le gazon de l'aire circulaire sur laquelle la piscine sera posée. Ceci permettra à la piscine et à sa paroi extérieure de rester en alignement horizontal lorsque la piscine est remplie. Pour une piscine de 488 cm, suivez les instructions suivantes pour enlever le gazon. Pour une piscine de 549 cm, veuillez consulter votre manuel pour les dimensions exactes du gazon. Commencez par tracer un cercle de 267 cm de diamètre à la craie ou à la peinture sur l'endroit sélectionné. Enlevez le gazon en coupant avec soin le long du périmètre pour ne pas dénuder le pourtour de la piscine. Aplanissez et vérifiez que l'emplacement ne comprend ni trou ni bosse. Tassez le sol en faisant particulièrement attention aux parties extérieures sur lesquelles les supports de l'armature et de la paroi seront positionnés. Enfoncez 16 dalles en ciment de 46 cm par 46 cm à chaque mètre et en alignement avec le sol, placé à la fois sous les pieds des supports métalliques et chacun des raccords inférieurs comme ici. Une autre solution est de couler des patins de béton de 5 cm. Vous pourriez engager un entrepreneur pour réaliser cette partie de l'installation. Ceci permettra à la paroi de rester en alignement avec la piscine lorsque celle-ci sera remplie. Avant de dérouler la piscine, débarrassez soigneusement le sol de tout objet risquant de la perforer. Une bâche de sol peut constituer une protection supplémentaire. Étalez-la soigneusement. Vous êtes prêt à installer la piscine. Déroulez le plastique de la piscine sur la bâche de sol en vérifiant qu'il est bien à l'endroit. Ne traînez pas la piscine sur le sol, vous risqueriez de la percer. Repérez l'emplacement des trous des raccords de filtrage. Vérifiez qu'ils soient bien en face de l'emplacement futur de la pompe. Assurez-vous de nouveau que vous pouvez atteindre une prise de type GFCI avec le cordon électrique. Laissez le plastique chauffer au soleil pour faciliter l'insertion des tubes d'armature. Commencez l'assemblage en glissant l'un des tubes de gros diamètre dans l'une des poches du bord supérieur de la piscine. Enfoncez un raccord à 3 trous dans une extrémité du tube et fixez en place avec une goupille. Continuez dans la même direction tout autour de la piscine. Le dernier raccord peut être difficile à enfoncer. Soulevez le tube et le raccord ensemble de quelques centimètres et insérez le tube tout en abaissant l'armature au sol. Glissez les pieds sous la ceinture située à mi-hauteur de la paroi de la piscine, puis à l'intérieur de la corde de sécurité. Enclenchez les pieds dans les raccords à 3 trous en alignant la goupille à ressort et le trou. Vérifiez que tous les pieds sont bien à l'intérieur de la ceinture et de la corde de sécurité. Ajoutez les embouts de stabilisation. Secouez vigoureusement la piscine pour que chaque pièce se mette bien en place et pour contrôler la solidité des fixations. Vérifiez que les pieds sont verticaux. Enlevez tous les écrous des raccords de la crépine et de l'intérieur de la piscine, installez les raccords avec les bagues en caoutchouc à travers les trous d'entrée et de sortie du fourreau.
Depuis l'extérieur du fourreau, vissez les écrous sur les raccords et serrez-les fermement à la main. À l'intérieur, mettez le capuchon de valve de Crépine sur les raccords d'entrée et de sortie pour que l'eau ne s'échappe pas pendant le remplissage. Si vous n'êtes pas sûr de ce que vous faites, voyez le chapitre sur l'installation de la pompe à filtre. Vérifiez de nouveau que les trous des raccords de filtrage se trouvent en face de l'emplacement futur de la pompe. Corrigez si nécessaire. Important, il est préférable de remplir la piscine avant d'installer la paroi rigide. Cependant, si vous l'installez sur une pelouse épaisse, la paroi extérieure peut se trouver plus haute que la piscine remplie, ce qui risque de rendre l'assemblage difficile. Une préparation du terrain est donc recommandée. Ensuite, installez la paroi en bois autour de la piscine. Lorsque vous avez terminé, retournez au menu pour regarder le film d'assemblage de la pompe de filtre. Avant d'assembler la paroi en bois autour de votre piscine à armature métallique, vérifiez que la piscine se trouve sur un terrain plat et qu'elle est proche des branchements électriques. Les orifices d'arrivée, de sortie et de vidange doivent être d'accès facile aux tuyaux d'arrosage et permettre d'effectuer facilement les connexions électriques. Avant de commencer l'installation, vérifiez que vous avez bien tous les éléments. Si des pièces manquent, contactez Intex comme votre manuel vous le recommande. Placez un collier supérieur sur l'un des joints en T et remontez-le sous le raccord pour l'enclencher. Répétez avec les autres colliers supérieurs. Placez un capuchon inférieur à l'extérieur des pieds métalliques et attachez-les sur les rails qui font le tour de la piscine en bas. Vérifiez que les trous sur les rails soient bien solidement assis sur les ergots des joints inférieurs. Pour installer les poteaux, commencez par tenir un poteau debout avec le trou de vis en bas. Glissez le dessus intérieur du poteau sur la crête de retenue du joint supérieur. Enfoncez en même temps le bas du poteau dans le raccord inférieur et vissez-le avec la clé. Répétez tout autour de la piscine. Protégez chaque vis avec un capuchon étanche. Les lattes à rainures et languettes doivent coulisser horizontalement entre les poteaux. Commencez avec le point d'assemblage qui se trouve entre les poteaux, sur l'un ou l'autre côté de la vidange et les trous d'entrée et sortie. Chaque latte est numérotée et doit être installée par ordre numérique ascendant. Glissez la latte double 1 et 2 en bas et entre les poteaux et vérifiez qu'elle est serrée contre la longrine inférieure. Assemblez le reste des lattes dans l'ordre numérique en vous assurant que chaque latte repose solidement sur la précédente. La latte double 5 et 6 a des ouvertures pour les raccords d'arrivée et de sortie. Maintenant, vissez les raccords de rallonge sur les raccords d'arrivée et de sortie en serrant à la main. Raccordez les pistons plongeurs au raccord de rallonge. Finissez d'installer les 3 dernières lattes et passez à la section comportant les notices d'avertissement. Les lattes de la section portant les avertissements sont assemblées par ordre numérique de la même façon, en commençant en bas par la latte numéro 1. Le texte d'avertissement peut alors se lire dans le bon ordre. Assemblez les autres sections en travaillant toujours dans la même direction et en vérifiant que chaque latte est bien assise en place. Placez les rebords supérieurs au-dessus des poteaux, les trous de chaque bout étant au-dessus des écrous fixés au-dessus des colliers supérieurs. La rainure sur le rebord du dessus doit s'adapter sur la langue de la planche supérieure horizontale. Placez les chapeaux des raccords supérieurs sur chaque poteau et sur les rails supérieurs. Fixez-les par 3 vis à l'aide de la clé fournie. Couvrez chaque vis par un capuchon étanche. Si votre pompe filtrante a une paroi en bois modèle Sequoia, les instructions suivantes vous aideront à l'installer. Votre piscine peut avoir un panneau d'enceinte assorti pour la pompe filtrante ou une combinaison pompe filtrante et distributeur de chlore. Le coffre de la pompe de filtrage comprend un fond, un panneau avant, 2 panneaux latéraux et un couvercle. Placez un côté d'un panneau latéral sur les 2 repères de positionnement à un bout du panneau de fond comme ici. Fixez par une vis en haut et en bas à l'aide de la clé. Placez le panneau avant de la même façon sur l'autre côté du panneau latéral. Vissez par 2 vis. Placez le second panneau latéral entre le fond et le panneau avant.
visser. Insérez les charnières du couvercle dans celles du panneau de fond et enfoncez 2 longues chevilles pour faire tenir le couvercle en place. Vous êtes prêt à installer la pompe filtrante ou la combinaison pompe filtrante et distributeur de chlore à l'intérieur. Placez le coffre de la pompe à plus de 2 mètres de la piscine afin d'éviter qu'il ne serve de marchepied à un enfant pour grimper dans la piscine. Finissez l'assemblage en introduisant les tuyaux dans l'ouverture derrière le coffre et dans les pistons plongeurs. Regardez les options du menu de la vidéo sur l'assemblage de la pompe filtrante.